tuk chuak no mule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Sanhedrin Hmaah Petera le Johana ti thu tirko te thil ti bungli chang khata tanga chang somni pakhathu hi kan zir ho le don ani masa in tirko te thil ti bungli chang som le pani thu hi lo ngai thale masa ila bidang tu ma hne na chandam na umlo van noya mi hring sakzinga min chandam tur ming dang reng a omlo ati a lalpana thu mal somro se amen nimin lama kan zirho to angkhan kumrei takke bai temple kong khar bula kutto thin chu mete anga chan puina tur tangkale rang kachak pek tur ani velo wang khan Petera khan ani chun nazareti su amengin ke kal thu pe a alo dam tamai khani a chumi thom chu Israel mi tenan ria a temple pana local tele atlang thanga tangin mi nan rian ron pung zela Solomona hul hliapa an ron tlan khom rui maya lukan ariko dan chuan patling hlir po mi sanga chung lai an tling ani ome heitir ko te thil ti kan zir lai bungli thua hian kan mu ani helai tak hi Petera hian chanchin thril na rem changa la in thua soita a chulai tak chuan pui them ho te bekin ho tu te sadukai ho te Sanhedrin member ho kha anron lang thut maya mi puitam takin lali so chanchin an hriata wangin athole thu te an soita ga wang khanin anni ho hian thin rim hle maya Petera le Johana chuan mana atlai laklo to awangin atuk thlengin lungina an khung ta ni an thu sei ngai thatu te kha patling hlir po mi sanga chung lai an nia wangin mitam takin Petera te thu sei kha an lo oitlat man boxi a an thu sei ngai thatu te kha patling hlir po mi sanga chung lai an nia wangin mitam takin Petera te thu sei kha an oitlata atira tharau thenglim lo thlen laia ring tu te kha mi za somni chau kha an ni a annuwa Petera thu ril kal tlangin mi sang thumin baptisma an chang le a tuna ke bai damta kal tlangin patling ringot po mi sanga chuangin an ron bel cha le ta a record china mai po mi zakwa somni an tling tareng mai mei chia le no pangte nen phei chuan mi sing chuang fe an tling to nge inarin omani atuka chuan juda ho tu te upa te le khaziak tu te pui thiam lal ber ana te kaya fa te le mi poimo zong kan soita kang khan Sanhedrin member te chu Jerusalema anin mukhoma anni hi juda sakhu a chuanin mi poimo top official mi somsari than chu ten ni a Petera le Johana chu alayan din tira engti thena in nge tu mingin nge ke bai kha in ti dam ti in zo nan lo zo ta Petera hi tharau thianglimin na khat ma sajeta tharau thianglim lo thleng kha an chan mewa wangin an hne na ti hianin an zo na chu huai takina chang ta ani mi pui ho tu te le upa te u voina hian ke bai ti dam thuwa engtin nge adam ti min zot boka in Vawiin rete u Nazareti su Krista in khenbe pathianin mithi zinga ta akai thole ta ka ming khan he mi hi ti damani a tuna dam varin ka Hmaah ading ta ni hi nang ni in satu ten in du lo lungkha akil lungpoi mo ber alo ni ta si a tu dang hne na ma chandam na a omlo van noya ming sakzinga min chandam theidang reng an omlo ti in hoisen takin an khen be I su chu athole ani ti tele
an thurhiat zong te chu thurhi turin an niangin huai takin an puang chuak ta mai ani hetianga Petera te an huai sen ta mai himmak an ti hiala Sanhedrin ho po an ham hai hle ni helaya huai sen ti thu hi atong bulama chuan paresia ti ni a tharau thiang lim thara wathuam an nia wang chawa huai sen an ni zia soina ani he thumal hi tirko te rong bol na kan munuala an hun lai khovela jirna sang rabbi school rabbinic an kallo ma se thilti thena nen rongan bola Sanhedrin member te hian dana tanga khem theina an mu mai silawa wangin Isua minga thu soite an lo khap ta hialani an vauna le khap be an tumna te chu enga ma ngai lovin an do le ta pathian mit mu a pathian thu zom a in mi hring thu zom chu a tha jok emoni le ngai to te u ti in an nial tlata pathian ta na anin pek na thuk tak mai chu puang chuakin keini zong thil kan mu le kan riat te kha Silavin kan theilo anti khum sia mayani Huaisen takin Isua thurhe turin ni turin anin pe a annun an thap ngamani tichuan an vauzui le a mi puitam takte chuan lalpa an choi moya wangin an chua tarama an khem talwani apostol te nuna tang hian Isu Krista chanchin thra hi mi hring te khabe mai thei ani lo ti kan mu a kharau thenglim ne na rong bol na chuan khuai sen na oma chumi wang chuan ne na lalpan achang zel thin ti kan mu aro pui mani ato bera chuan terko te hian thurhetu te din mun le kho sajia chiang takin mintarlan saka khe omna le harsat na noya khuai sena tul zia te tuarin huama tul na te chanchin tha hi damnan chau ni lo thi puitla khoparo puani na te mintarlan sakani watchman nia po kha Asia rama chanchin thril tu jinga chuan Asian jinga alar berpol ani hialo me Isua chanchin soi to lo tura anti lai khan a soi lui zela a soi thei to lo na lian tan saka pathian thu asoi le to don lova in thri in alunga ma nima selalal pan athin lunga kut ila ne yalom ti in thu soya chu pathian thu chu bo zuin ak alei an le saknuwa le khabutam tak busom ruk chuang zet ziakin ring to tam tak ne na ziakin thula soi zelani aba nan tan sakle zela chuta po chuan top mai lovin trong trai na mangin rongala bol zelani tukena hian nangle ke hian lalpa rong bol lo tur hian chuan lam enge kan nei vele kan vate tiro u kan thian pa chuan kan khua chuan kalen vete lulnen helaya chuan fangmir ang mai kani ti in pathian thu zirna a asoya ngai tu ati thui via vani kanin pek na vena hian apostol te tirko te rong bol na kaltlanga kan mu tirko te rong bol na le an nun hi ngun takin zirila vena hian kan vate chem chuwang chuan veinun kong Hruaitu atan lalpa ta na kan in pek na te hi ho u iti thar leang u aza thlak mai theito po chu ila kan ti thei atlem mani chuwang chuan lalpa rong bol tur hian theitop chu tak zet hi aphuani a o mani ti hi vena hian ingai to non leang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian apostol te in pek na thu tak mai le itana anin huam na ropui tak mai kan lo zir chuak le ta a avan ropui hetiang ang mi
mi huai itana in pe te an lo ama wang hian lom thu kan ril che a nima sela itana kan in pek na nep tak mai wang ero hi chuan Hmaah hian soitur kan nei lo kan zak ngoi ani khongai takin voina hian itana in pek na ti thar turin kan zain min hruaila he thumol te hi kan nun kong hruaitu min man sakang che lali so Krista mingin kan dile amen.